Wel, gobeithio bod chi'n eistedd yn ôl yn gyffyrddus a phaned o den eich llaw, oherwydd mae'n bore o gyffro mowr fan hyn yn Ucheldir Defaid, bore y Pencampwriaeth. A dwi'n ffodus i gael cwmni dwy ferch angerddol iawn ar gyfer y cystadlu y bore yma. Dyma chi Sarah Brown o Pencampwriaeth a Carol Hughes o fferm Tu Hwnt i'r Afon, Llanarmon. Wel, croesoton i chi'ch dwy. Sa'n gwybod amdano chi, ond dwi eitha cyffroes fan hyn pan mae'r Pencampwriaeth ymlaen, achos nawr mae'r gorau ymlith y goreon yn brwydro'n erbyn ei gilydd. Odi, mae'n lyflu gweld nhw gyd mas. Mae nhw gyd yn cael eu paratoi mor neis. A mae safon da iawn yma. Ie, mae'n gret. Mae'r colanau yma'n llawn i bod ddoe a heddiw. Mae'n eitha fforddus. Cyffroes wan i gweld pwy sy'n mynd i cipio'r wobr a mynd ymlaen. Bydden ni'n gweud bod nhw eitha nerfus bore yma. Bydden ni'n meddwl bod nhw. Dwi eitha nerfus, o'n i'n gwylio nhw. Ni yn adran nawr, y Pencampwriaeth, adran y Bred Mynydd ac Ucheldir Pur. Na'r te. Mae yna arddangosfa gref o'n blaenau ni. Os glei, maen nhw gyd wedi cael eu troi mas yn ardderchog. A mae pawb i weld ar blaenau trad yn wyndran pwy sy'n mynd i gael ei heddi. A dwi'n teimlo, yn y ffair, yn cyffredinol, mae yna gyffro mowr wedi bod yma yn dos ryw naws hudolus eleni. Oes, definitely. O llynedd oedd hi'n bach yn dawel achorach achos ar ôl Covid o peth, ond Lenny, mae'r bwrlwm yma yn ôl fel mae fod yn y ffair ia. Ac o'n i yma ddoe yn edrych ar y cystadlaethau ac oedd y gorlau yma'n llawn de, oedd o'n lyflu i gweld gymaint o defyd o gwmpas eto. A nifer uchaf erioed wedi ymgeisio yn y adran y Defaid. Mae hwnna'n galonogol i glywed. Odi, mae'n lyflu i weld. Oedd e'n neis i weld bod gymaint o torddies achos ymfryd i'r torddies a'r torwens. Oedd e'n rili neis gweld llawn ring ma ddo o'r torddies. So gawn ni weld fel newn nhw eddi fyd. O'n i'n gweld nawr y beiriad yn mynd trwyddyn nhw. Mr Glyn Owens, cyn arwerthwr yn Rhuthun. Oedd yn adnabyddus iawn fel arwerthwr yn fanna. Di gwneud gwaith neilltuol dros y diwydiant, dros y blynyddoedd, a dylen ni fod yn falch iawn o'r gwaith mae fe wedi gwneud, Carol. Yndi, siwr mae o'n, reit nerfus yn un deud o'r heddiw, mae o'n gyda dipyn o gamp i fynd trwy pob peth, ond na, di'n profiadol iawn, neu gwir, a allai meddwl yn well i wneud y job. A fyne wedi ennill prif Pencampwriaeth y Gwartheg nôl yn 2008 gyda'r bwstach Tommy, y pawb yn cofio am Tommy, yn dod pryd hynny. Wedi gwneud gwaith neilltuol chwarae teg, ond Defaid yw i faes y heddiw. Mae'n deall Defaid, Gwartheg, sy'n mas beth sydd o'i flanau. Mae'n gallu beirniadu unrhyw un i fel yn dweud. Yndi, ac yn canol o fri hefyd, yn gallu beirniadu am felly gysylltiaeth Penrifin, fel dwi'n dall hefyd, so yndi. Nawr te, oes na oen yn benodol, neu par, dylwn i ddweud, yn benodol yn dal eich llygad chi'ch dau? Mae sawl i'n neis i gael yma. Fi eitha lico'r Hill Radners ar hyn o bryd. Maen nhw wel yn matcho'n weddol, ond maen nhw gyd, chymod, y greion sy'n ma, maen nhw gyd yn heiddi cael e heddi, fi'n credu. A Carol, beth amdano ti? Mae'n job deud. Mae pob un y gorau o'i grŵp, ond fi cytuno, mae'r Hill Radner wastad wedi bod rhywbeth dwi ddim wedi cymryd llawer sylw, ond yn wy'n cry, llydan, Ond mae fe'n anodd hefyd, oherwydd mond Mr Glyn Owens y beiriad sy'n medru i'w trin a'i trafod nhw, ac felly yn amlwg bod e'n fantes, achos mae'n tipyn o wlan i weld ar rhai ohonyn nhw, mae'n galed i ni wedyn i ddychmygu beth maen nhw'n cyffwrdd o dan y glan. Odi, yn gwmws. Fi'n credu mae'n job sa'i erioed wedi cystadlu yn y gystadleuaeth hyn, ond mae'n job i wybod faint i drym off a faint i ddangos fi'n credu. Ond na, maen nhw gyd wedi gwneud yn dda a wedi gallu dangos y Defaid off yr wyn. Felly, mae gyd yn dibynnu ar shwt maen nhw'n swmpo'r diwedd y dydd. Fi'n gweld nawr bod beirniad wrthi gyda y sifiot tiroedd y gogledd o iddo Thomas and Bevan o fferm Noel Powys. Nawr, y bryd yma, nillodd yr adran yma llynedd, felly ydyn nhw'n bwerus eleni falle? Wel, o'n i weld yn na fyna pan oedd ni trafod nhw, felly falle bod chans gwylew i gael na. Gawn ni weld. Ond yn gyffredinol, Carol, y diwydiant Defaid, mae'n gyfnod eitha ansicr ar hyn o bryd, yn dywe? Yndi, sgan neb llawer o atebion y beth sy'n ymlaen, i'r dyfodol, ond dwi'n meddwl bod ni pobl ifanc y diwydiant yn reit hyderus, dyn ni'n bwrw ymlaen, ond sy'n gael chydig bach mwy o atebion at beth sy'n mynd i ddod, so hynny'n helpu lot i ni gael symud busnesau ni ymlaen a falle, ond mae'n gret heddiw, mae'n gymaint o bobl ifanc yn y ring yma bore yma, a gymaint yn y rings ddoe, so mae yna hyder y diwydiant, felly, ond ansicrwydd hefyd. Tithau wedi cymryd ffarm tenant ymlaen, dy hunan. Ydy mae'n anodd i ddechrau o'r dechrau, heb unrhyw gefnogaeth, really?
fysa, ges i cyfle yn antiaeth, ond I dweud y gwir, so ni'n wedi gallu gwneud hynny heblaw bod ni'n yn partner ar y busnes adre. So ni gael gymaint o bres, i gael ffarm digon mawr I wneud bywoliaeth. Oedd angen lot mwy o bres I ddechrau, so heblaw bod fi'n joed hanner partneriaeth, so ni'n wedi gallu gwneud hynny really, I gael y pres I ddechrau. So. Mae angen cefnogaeth ar ein ieuenctid ni yn dys achos mae fe'n anodd. Odi, mae'n neis gweld gymaint mae heddi a ddoi pan ma'n ni'n gwylio, gymaint o bobl ifanc yn y cylch, oedd e'n lyflu I weld. Wel, dyna ni. Braf iawn i'w gweld yr ieuenctid yn sicr yn syrenu. Ond nhw'n ni adael I am ychydig o gylch y defed ac fyddwn ni nôl I weld pwy fydd yn ennill Pencampwriaeth Adran y Bred Mynydd ac Ucheldir Pur yn hwyrach mlaen. Pwy ni chi'n ffafrio? O'r Hill Runners fi mynd I stico gyda. Dal nhw'n lygad i'r ffordd mewn a fi'n credu, Maen nhw ar y rhestr fer. Wel, mae good siawns falle. A bydde fe'n braf I weld dwy ferch ifanc fel yn ennill. Bydded, odi. Mae'n neis I weld merched ifanc yn cael go arni. Odi. Sa'n credu bydd e'n hir nawr. Ond chwarae teg, mae fe'n trin a thrafod nhw'n fanwl iawn. Mae'n bwysig yn dweud, Caryl? Yndi. Na, mae hwn yn amser mwy o pwysig gwan. Nes i brodi cyffwrdd bob darn a bod y ddau neu'r ddwy yn matcho. Dyna sy'n bwysig efo hyn. Diolch yn cystadleuaeth unigol. A diolch yn cystadleuaeth llawer ar y teip o bryd chwaith. Mae o'n mwy o par a faint o cig a faint o tew o ballus o gwmpas. So dyna di'r job mwy o pwysig efo'r cyffwrdd yna. Wel, mae'r par yn y canol, yr bryniau brycheinio gweiddo Geraint Davies dan yr eglwys. Mae yn grefftwr o frif o'r wedi gallu dod â 17 par i'r ffair yma. Mae'n neud yn flynyddol a hefyd y sioe frenhinol. Mae fe'n gefnogol iawn i'r sioe. Mae'n braf I weld cystadleuwyr tebyg. Odi, mae'n neis gweld pobl yn cefnogi gyda gymaint o beiri yma. Mae sawl un ma lenni gyda sawl par, felly mae'n neis gweld y siedefed yn llawn dop. Achos heb y stoc, dwi'n meddwl, bydd y sioe yn bydd achos dyna beth yw yma, yw'r ffair yma, yw I ddathlu cynnyrch Cymreig ar I orau. A dyna ni! Chwarae teg. Geraint Davies. Dan yr eglwys Aberhonddu yn cipio'r wobr gyntaf fan hyn. Diolch yn fawr iawn I chi'ch dwy. Nai fynd draw yn go-gyflym nawr I gael sgwrs gyda Geraint. Well. Now then, what have you got to say? Speechless. No, you're never speechless. No, I am. It's it's a big honour, big class, a lot of good sheep. Glad I had an early night last night. Did you really? I did, yes. But after trimming 17 pairs... Yeah, and a few for other people as well, so No, it's nice, it makes it worthwhile then, and just back to it now tomorrow and build for next year again. But why did you put yourself through it? It must be quite stressful. It is a little bit, but I suppose some people thrive on pressure, and it's nice to be, how do you put it, busy. I like to be busy, but when you have an accolade like this, winning a championship, it makes it all worthwhile. I'm sure your father Brian is quite proud now. Where is he? I don't know. He's getting the next one ready, I hope. It's team effort, isn't it? Yes, it is a team effort, definitely. You don't do it on your own. I got a good team of helpers, and it's So. And well done. You're always supportive of the show and the winter fair and everything. Well done, you. Thank you. Thank you.